everyone! Hello, sister! Hi! Hey! Julian! Happy birthday, Mama! Happy birthday, Lola! Alam namin masaya ka na 7 kasama ni Papa at ni Nia. We love you, Mama. Miss ka na namin. Now you're 100 years old in heaven. God bless you, Mama. We love you. Dr. Princess, hello! Lola, happy birthday! Happy birthday, Mama! In heaven po. O, kantahan niyo si Lola. Again, 1, guys! 2, 3, go! Happy birthday, Mama! Wait lang, video natin. Wait lang. Wait lang. Lagyan niyo ng music. Okay? Ay! Nahulog! Nakikisama yan. Ibalik mo. Oo, kanta tanga-tanga. Paramdam si Lola. Ayusin mo. 10 years old lang daw siya. Oo nga, ano. Sabi niya, 10 lang. Hello, Kitty Miana! Lagyan ng music. Okay? Baka yung langaw Let's sa sing. chocolate, hindi pala po. Oh, guys, ha? Kantaan si Lola. Again, guys. Andrew. Andrew, do the honor. Again. Happy birthday, Mama! Happy Lagyan ng sounds. Ano yan? Ito lang sounds. Happy Happy birthday! Birthday, Mama! Happy birthday, Mama! Lola. Alam namin masaya na kay 7 kasama ni Mia at ni Jesus. We love you, Mama. God bless you. Okay, miss you so much. Birthday, Oh, Lola, Lola. again, upload na kayo na. Okay. Yabo, yabo, yabo. Sakit! Kasi focus mo sa akin. Oo nga! Okay. Hangin, di rin ditindihan. Mamaya na, pag ano. Wala akong video. We love you, Mama. Missing you so much. Miss ka na namin. God bless you. Bye. Okay. Okay, God bless everyone. Julie, ano masasabi mo kay Lola? Julie, kahit wala na si Lola, ano masasabi mo? Yung birthday, Lola. Oh. Miss ka na namin. Happy Okay. birthday, Nebe. Oy kids, ano masasabi niyo kay Lola mama niyo? Tingin sa camera. Hoy, mga bata. Sabi daw, ikaw Junior, si Junior. Junior, ano sabi mo kay Lola? Huwag niyo tatakpan yung cake ni Lola. Dali. Tabi kayo, tabi. Ano sabi kay Lola mama? Try ko nga Birthday Lola. Dali. Bukas maaga, bukas din na papalengke. Ah, okay. Pwede niya, anak. Okay. Pieces. Si Okay. Tito, parang ano eh, kongresista na Okay, eh. God bless everyone. Congressman eh. And Mike.